Hajde da vidimo šta će sledeće priznati. Zdravo dragi moji prijatelji, dobrodošli. Ovoga puta 3 koverte, kao što vidite ovde. Zamislite svoju osobu okupanu svetlošću i zamislite kako je šaka ovako skupljena. Zatim je pitajte da vam pokaže šta to drži u ruci. Na taj način ćete pročistiti energiju jer ovo je ipak generalno čitanje. A ja ću prvo vidjeti kako stoji stvari između vas, da vidimo šta se događa, šta će se događati, a onda naravno šta će vam sledeće priznati. Prva grupa, druga grupa, treća grupa, neka vas intuicija vodi. Krećemo sa bordom kovertom. Hajde da vidimo. Za sve one koji su odabrali ovu kovertu, prvo jedan uvod, kao što to tako i treba, zatim ćemo vidjeti svakako šta će osoba priznati, o čemu se radi i šta možete zapravo u budućnosti očekivati od nje. Pa hajde da vidimo. Ovde definitivno treba neke stvari da se kažu. Možda me, na primjer, neki zemljani znaci gledaju, na primjer neka devica, neki bik ili neki jarac, a možda ste, na primjer, preko posla povezani vi na neki način. Uglavnom, povezani ste da povezaniji ne možete biti, mada nekako i jedno i drugo ste vrlo svoji, stabilni, jaki. I jedno i drugo tražite konekciju, ali tražite i slobodu u isto vreme. I kod vas dvoje nekako treba uložiti jedan dodatni napor da sve to lepo ide. Da sve to nekako lakše ide, da lepše funkcioniše. Ali, Bože moj, to ne znači da je sada to nemoguće. Uglavnom, nešto visi u vazduhu. Nešto ovde treba razjasniti, popričati. Možda ste, na primjer, vi razmišljali sami da započnete razgovor. Ako to želite, ništa loše što se toga tiče. Jer šta se, na primjer, ovde kod vas događa? Pa, događa se to da nekada se i jedno i drugo možete inatiti ili da se jedna osoba više inati od druge da tera svoje. Jer u nekim situacijama vas dvoje ste mi kao one 2 koze na, nemojte uzeti za zlo, možda me to neki jarčevi gledaju kao što sam rekla, ali kao, na primjer, na onom jednom mostiću, one 2 koze koje nikako da se sklone jedna drugoj, nego tu stoje i bore se. Takve ćete vi situacije, na primjer, imati u budućnosti. Kaže se ono, pametniji popušta, da li u vašem slučaju to važi, to je svakako pitanje. Ali vi koji me gledate, da znate da ćete mnoge stvari sami u svojoj glavi posložiti, da će vama, na primjer, i glava i srce ići onako ruku pod ruku. I najbitnija poruka ovdje, pronaći ćete svoj mir, svoju slobodu. Možda neki od vas, na primjer, imaju i Veneru u devici, ovo je stvarno onako precizno, ali čisto da kažem, možda odgovara za nekog. Ali kako vreme prolazi, vi ćete želeti ono sve ili ništa, da se uspostavi neki red. Ok, kako je vaša veza funkcionisala do sada, funkcionisala, ali nekako kako vreme prolazi, vi ćete sve više i više želeti da neki red uspostavite i u svom životu i u ovoj vezi. To nekako odgovara i ovoj osobi, ali ipak ova osoba nekada sama nekako ide protiv sebe, iako sa vama vidim da joj je divno. Nego prosto ima nekog đavola koji joj ne da mira, ova vaša osoba koju ste zamislili, da nekada vuče te neke poteze koji su baš onako glupi i koji su i vama nerazumljivi, a iskreno da vam kažem nerazumljivi i ovoj vašoj osobi. Pa hajde mi da vidimo šta će tu priznati, šta će otkriti, o čemu će pričati, jer vi ovde mislim da imate jednog čutologa, što bi se reklo. Hajde da vidimo ovde. Ok, ovde vi imate posla sa nekim ko
krije svoja osjećanja jer tako mu je lakše i da je ovo neko ko je prije svega skoncentrisan na neki svoj posao, prije svega na novac, znači na novac, biznis, posao, na obavljanje tih stvari, nego da sada razrešava što se ljubavi tiče. Jer kada se o ljubavi radi, ovoj osobi je lepo sa vama zato što je u vama našao nekog koji je njemu ravan, to je prva stvar, ali teško mu je da priča o emocijama. Pa o emocijama će progovoriti. To da znate. Šta možete očekivati? Možete očekivati da ova osoba otkrije emocije prema vama. I da ćete vi biti, sa jedne strane iznenađeni koliko su to zapravo jake, duboke emocije i čiste emocije, a onda sa druge strane ipak ste vi to negde osjetili, da ta jaka emocija postoji. Samo što koliko god je ova vaša osoba jaka, moćna, lepa, uspešna, znači svoja, da znate da se radi o nekome koji u ljubavi ima nezrelosti. Ima nezrelosti, a sa vama, prije svega to dete u njemu je srećno. I reći će vam koliko je lepo njemu kada je sa vama. Koliko je srećan, opušten kada je sa vama. Neće se usuditi prvi put da vam kaže sve. Koliko mu je, na primjer, lepo, koliko vas voli. Ali da znate i da to što će vam reći je za njega veliko kao kuća. Jer nije ovo neko ko mnogo priča o osjećanjima. A to kada vam bude pričao da znate da će biti vrlo nežan prema vama, dodirivaće vas, bit će tu pored vas, ovo neće biti priznanje preko telefona, ovo će biti priznanje oči u oči i da znate da će tada njegova ruka biti na vama. Znači neće biti preko puta sobe, nego bit će tu, pored vas. Te emocije koje vama bude priznao, nekako će se truditi da ostane priseban, pribran, ali zašto će, na primjer, tu raditi? Zato što u jednom trenutku će pomisliti da bi mogao čak da vas izgubi, pa hajde onda brže bolje da priznate emocije prema vama, da vam kaže šta mu je na srcu, nego da se baš igra. Neće vam samo to priznati. Pričat će vam, na primjer, i o nečemu što je vezano za posao, za novac, za financije. To isto da znate. Jer da li ova osoba ima nekih problema tako što se tiče posla ili novca? Ili nešto petlja? Sve zavisi, na primjer, od vaše priče. Ali ispričat će vam također da zbog tog nekog stresa, zbog tih nekih problema vezano za posao i za novac, nije sav svoj u posljednje vreme. I neću da kažem da je to samo izgovor, stvarno je velik stres u pitanju, jer ovo nisu male odluke, ali opet, znači neka tako ostane. Da se mi vratimo na ove emocije, što se tih emocija tiče, bit će vam na trenutak onako i smešno kako se to događa, jer vidjet ćete da će se u nekim trenucima bukvalno postideti poput malog deteta. Kada to bude pričao. Onako, da li pognute glave ili nešto promrmlja ponekad ili ne sada da vam priča neku priču, već to bude onako par drugih rečenica, par kratkih rečenica, izvinite. Za neke od vas to će bukvalno biti nešto tipa ja ostajem, ili ti ostaješ, ili gde ćeš, gde si pošla, znači nema nikog, ili na taj neki način, znači prosto proširena rečenica u ovom slučaju, ali dobro. Bože moj, da znate da je to stvarno za tu osobu prosto neverovatno otvaranje. Ali neće vam do kraja reći koliko vas voli.
neće vam se do kraja onako otvoriti, a da znate da u tome ima još mnogo dubljih emocija nego što on kaže, nego što priča, nego prosto radi se o takvoj osobi koja to nekada krije, ne voli mnogo nešto da priča o tome, prosto tako je kako je, šta drugo da vam kažem. A kada se, na primjer, o poslu radi, i tu također će ova osoba na trenutke biti pa prilično škrtana rečima, ali zato što ne može sve da vam kaže. Jer to vezano za posao ima tu nekih tajni, nekih ideja koje on prosto ne može da oda, ali to će vam dati kao razlog, eto, zašto se, na primjer, ne javlja, zašto se tako ponaša, zašto u posljednje vrijeme, a istina je da nije baš sav svoj. Nego tako, na primjer, vrlo često zna da odluta, zna da se zamisli, da baš onako vrti nešto, vrti, jer to vezano za posao i novac su stvarno bitne odluke. Znači, baš onako bitno, nisu male pare u pitanju. A još jedan detalj da vam kažem, da znate da kada vam to bude pričao, da ćete mu biti neodoljivo lepi, da ćete mu biti onako predivni, da ćete ga razoružati, prosto i jednostavno. A kakvi ćete još biti? Pa bit ćete onako svoji i ponosni. Kakvi zapravo jeste, jer da znate da ova osoba vas je zavolela. Baš zato što ste tako svoji, prisebni, ponosni i prilično onako jaki. Da ste vi neko ko definitivno ovoj osobi može da izađe na crtu. Imate mnogo toga i zajedničkog vas dvoje, a to je nešto što ova osoba također obožava. Jer kada ste vi kada ste vi njemu naišli, nije on tražio ljubav. On je tražio da li više novca, da napreduje, da prosto svoj život nekako onako ukalupi. A vi ste zapravo bili ta puzla, ta kockica koja nedostaje. Pa zato znajte da ova osoba od vas teško da će se ikad odvojiti, jer kada vas ovako neko pusti u srce, vi tu ostajete, znači nema mrdanja. Ali eto, treba vremena i da se otvori. To bi bilo to što se ovog čitanja tiče, nadam se da je odgovaralo, a nastavljamo mi dalje sa drugom grupom. Evo nama ove prelepe bež koverte. Hajde da vidimo, pa prvo koga ste to zamislili, a druga stvar šta će vam ta osoba otkriti. Ja ću krenuti sa ovim špilom i vidjet ćemo mi uvod u ovu vašu priču, šta se događa, šta će se dalje događati, a zatim ćemo vidjeti svakako, vidjet ćemo šta će to otkriti, o čemu se sada tu radi. Hajde da vidimo o čemu se radi. Pa kod vas ovdje stvari se brzo dešavaju. Možda me neki strelčevi gledaju, možda su neki bikovi ovdje, možda me neki rakovi ili račice gledaju, ali blizanci se također pojavljuju, ali svakako najbitnije jeste da priča odgovara. A vas dvoje morate da pazite, jer kod vas ili ide ili ne ide. Ili je sve divno, ili se tako neke stvari bez veze izdogađaju, da je to prosto neverovatno. Možda neki od vas su odabrali da li svoju bivšu suprugu ili bivšeg supruga ili osobu sa kojom ste hteli da se venčate, mislili, razmišljali o tome. Ali pripazite se vi ovdje nekih blokada koje prorade sa vremena na vreme, jer te neke blokade stvarno mogu da vam zagorčaju život. Naravno, blokade nisu tu da ulepšaju život, daleko od toga, ali kod vas nekako teško vam je da nastavite dalje. Da znate da je i ovoj osobi isto teško da nastavi dalje, jer kod vas šta se događa?
mogli smo da imamo sve, a kao na trenutke nemamo ništa. Šta je ovo, o čemu se radi, kako je moguće da se stvari tako preokrenu. Neki od vas čak se sećaju neke situacije kada su se stvari bukvalno onako, možda i preko noći ili u trenutku preokrenule. I sada, nemojte da krivite sebe. Mislim, znam, lakše je reći nego učiniti, ali prosto ovdje da znate da nije sve do vas. A opet, nije sve ni do te druge osobe. Znači, tu prosto nekad kao da vas život onako spaja, razdvaja, da se o tome radi. Ali, to je, na primjer, početak između vas dvoje. Vrlo interesantan. Imali ste vi neke zaplete, neke rasplete. Samo ovdje, na primjer, o čemu se radi? Neverovatan potencijal. Vidim da vam je teško da prihvatite da od toga nema ništa. Kao da li je moguće? Mi smo stvoreni jedno za drugo. Ali onda to i ta druga osoba treba da shvati. A što se te druge osobe tiče, pa nekako i ta druga osoba vidi potencijal, ali da znate da je ta druga osoba sada bukvalno vezana da li nekim drugim ljudima, nekim drugim stvarima, da ne vidi, na primjer, ono što vidite vi. Prosto ne vidi, ne čuje. I isto šta je, na primjer, problem ovdje. Vi nešto kažete, ova osoba vas bukvalno ne čuje, ne čuje šta vi mislite, ne razume, na primjer, šta mislite, šta hoćete. Prosto se o takvim nekim situacijama ovdje radi. I moguće je da neki se eventualno ili okrenu veri ili spiritualnosti ili u tome, na primjer, naiđu odgovore, naiđu put, ali da u svakom slučaju vidim da ovdje nekako i jedno i drugo se grčevito držite za nešto, a da se nekad osjećate nemoćno. Pa hajde mi ovdje da vidimo šta će se dogoditi. Šta će se dalje dogoditi, o čemu se ovdje radi, šta će vam ova osoba tako priznati. Zato ću ja koristiti ovaj špijun. Pa hajde da vidimo. Op. E pa ovo će se bukvalno onako sudbinski namestiti. Ok. Ovo će se sudbinski namestiti i o čemu vas dva isto morate da popričate. O nekim govorkanjima i o nekim pričama iz prošlosti. Ovdje će se neke stvari razjasniti bukvalno. Kako će se ovo namestiti? Ovo će biti razgovore, sada ne mogu baš onako da vam kažem 100% da će biti oči u oči. Za vas onako stoji pola-pola, ali uglavnom da će se razgovor jedan obaviti je to definitivno. Neverovatno kako će se to namestiti. Ta osoba, prva stvar, uopšte, na primjer, neće razmišljati o tome sad nešto da vam priznaje ili sad tu nešto da vam priča dublje ili nešto da vam otkrije. Ne. I taj vaš razgovor bukvalno će krenuti kao nešto neobavezno. Znači neko čavrljanje ovako, kako si, šta radiš, šta se događa. I onda će se tako taj razgovor produbljivati da je to neverovatno. Nešto interesantno ovdje. Ova osoba će vam priznati da je svesna da mora da ostavi nešto iza sebe definitivno kako bi krenuo u novi početak sa vama. Znači, to je prva stvar. Jer ja ovdje imam ove 3 ptičice, a nakon toga imam ovu jednu jedinu koja onako kreće u nešto novo. Pored toga, ova osoba će vama također poveriti to da vi zaslužujete više, da zaslužujete bolje. Samo što kada bude pričao sa vama, iako će vam se poveriti, vidim da neće baš u svemu biti iskren. Neće vam reći sve do kraja.
Znači, ovdje će biti više tema za razgovor. Prvo, eto to da vi zaslužujete bolje. Da znate, nije ovo neko ko je glup, znači daleko od toga. I tekako dobro neke stvari ova osoba vidi, samo što za neke stvari će tek progledati. To da znate. Tu, na primjer, treba će vam nekog strpljenja. Nije to nešto što sada može onako preko noći da se dogodi, ali jeste istina da će ova osoba, pa tako u trenucima, sasvim jasno vidjeti, razumeti ko je tu dobar, ko je loš, šta je dobro za njega, šta za vas, ali uglavnom, znajte kako dobro da vi zaslužujete bolje. To je prva stvar. I to će vam reći jasno i glasno. Znači, bukvalno tim rečima. Bez obzira šta je bilo do tada, o čemu ste pričali, uglavnom, da vi zaslužujete mnogo više. Druga stvar. Čak će nešto pričati o sudbini. Uglavnom, pustite vreme. Ova osoba će se nekako produhoviti, otvoriti oči. To je nekako i najvažnija poruka ovdje. Jer to je nešto što je ovoj osobi itekako bitno, a da znate da ste vi, eto, tu se pojavili, bili, kako bi se to i dogodilo. To znajte. Onda još jedna stvar. Te neke osobe i stvari ovdje. Vas dvoje ćete popričati o nekim rekla kazala. O tome šta je neko njemu rekao, šta je, na primjer, najbolje za njega. Pričat će vam ova osoba o nekim razgovorima, o nekim uticajima. Tu će vam se, na primjer, više otvoriti. I tu će vam pričati bukvalno o tome da je sa nekima pričao o vašoj vezi, a onda sa druge strane pričat će vam i o tome da je sa nekim popričao generalno gledano ovako u životu. I da tu je bilo pa i finih mišljenja i nekih onako glupih mišljenja, znači koje nemaju veze sa vezom. Uglavnom pričat će vam o tim nekim razgovorima koje je vodio. I tu će vam pričati više o detaljima. Da će i vas same, na primjer, to iznenaditi. Kako je moguće sada da mi... I tačno će vam reći sa kojom osobom je pričao, znači ime i prezime. Reći će vam kada, reći će vam šta su pričali. Neće vam reći sve do kraja. Neće vam reći sve do kraja u smislu neke stvari za koje se on, na primjer, poverio, gdje se on do kraja otvorio, ali dobro, Bože moj, hajde. To je izbor ove osobe, ali neće vas lagati. Nešto će zadržati za sebe, ali neće vas lagati, neće vam ništa izmišljati. Ovo je, znači, onako surova istina. Te neke stvari vas će malo šokirati, za neke stvari će vam biti onako jasno da je to kako ste vi predosjećali. I pričat će vam o tom nekom novom početku. O tom nekom novom početku koji želi, koji priželjkuje, ali za koje nije, na primjer, siguran kako će da izvede. I bukvalno kada kažem novi početak, to mi je stvarno onako novi početak. Znači preseljenje, promjena posla, zaista jedan onako veliki zaokret. A što se tog novog početka tiče, neće o tome pričati sada sa nekom velikom srećom. Više će, na primjer, pričati o tom novom početku sa nekom, pa nije ni tuga u pitanju, više je, na primjer, neka briga u pitanju. Kako ću, šta ću, hoće, ne zna kako, ali i ne samo to, nego bukvalno će u tim situacijama želeti kao neku utehu, neku podršku da mu vi pružite, da ga ohrabrite. Samo kada se radi o tom novom početku, neće vam odmah pričati o vama dvoma, da kaže hej, odmah novi početak s tobom ili ja želim novi početak, nego više će pričati za sebe,
a vama će onako davati signal kao gdje to može da vodi, šta može dalje da bude, ali neće vam odmah, znate, ići u detalje i pričati hej sa tobom, ja ću to i to. Znači, to još uvek ne. Ali dobro, Bože moj, mi sada gledamo, znači, za ovo prvo što dolazi, to da znate. To bi otprilike bilo to, znači nekako najbitnije poruke, a da znate, to otkrivanje će se sudbinski, bukvalno onako otkriti i za mnoge od vas vrlo brzo doći. Znači za narednih dan, 2, 3, 5 maksimum. Znači očekujte ovo, a mislim da vam je to zaista onako i potrebno, prije svega zbog vas. To bi bilo to, a nastavljamo mi dalje. I evo nama, ove prelepe brown koverte, evo i piše, za tebe. Pa hajde da vidimo prvo kako to stoje stvari. Hajde vidimo o čemu se tu radi, uvod, znači između vas, a zatim i to neko veliko priznanje. Ovdje šta vi možete očekivati. Hajde da vidimo o čemu bi se to ovdje radilo. Pa tražite vi neke odgovore, možda me ovdje neke nežne ribice gledaju, sreće vam rođendan uskoro, a imamo devicu jarca, imamo i strelca ovdje koji se pojavljuje, ali, pa osjeća se već neko vreme da je nešto u vazduhu. Samo što vi ste neka pametnica, vi što gledate, pa vama misli idu nekako 100 na sat. Sve vi vidite, sve vi osjetite, sve vi razumete, vrlo ste onako inteligentni i osjećajni i da ova veza vas naravno interesuje, zato ste i došli da odgledate ovaj video, ali u isto vrijeme može vam onako izazivati da li neki nemir ili 1000 tako nekih pitanja. Ali dobro, Bože moj, svi mi jednom prođemo kroz to. Uglavnom ovdje ima nekih vrlo lepih osjećanja. Osjećanja koja su baš onako čista, divna. Vas dvoje bukvalno možete sve. Znači sve, ali baš sve. Jer šta je ovdje fora kod vas? Čak i ukoliko se radi o nekoj platonskoj ljubavi, to je toliko duboko kod vas da je to prosto neverovatno. I da vas dvoje se više volite nego neki ljudi koji su ne znam ni ja koliko dugo zajedno i koliko su, ne znam, imali iskustava zajedno, spavali zajedno, vamo, namo, uglavnom ovo vaše je nekako tako specifično, tako jako, prosto posebno, samo što nekada ćete imati utisak mi sami protiv sveta. Mi sami protiv svakoga ili kao da, na primjer, u nekim trenucima samo nešto vas drži podalje jedno od drugog, kao da vam se u nekim trenucima bukvalno onako ne da, ali ja vidim želje i sa jedne i sa druge strane da ovo nekako uspe. Šta god bilo. Jer jedno i drugo ste, pa imate tu osjećajnost, ali ste i pozitivni ljudi. I vi možete biti i divni prijatelji, divni ljubavnici, divni onako, znači te neke dve duše prosto koje su se našle i koje vrlo slično, na primjer, gledaju na svet, samo što eto, vi koji gledate, vi ste baš onako i nežni, osjetljivi, ali i jaki i ratoborni u isto vrijeme. Tako da ste onako i ovoj osobi, mogu da kažem tako, enigma i posebni. Uglavnom, pripremite se, na primjer, i u budućnosti da u nekim trenucima ćete eto morati da kao da ulažete neki ili dodatni napor ili baš onako da se borite vas dvoje, da baš pokušavate, insistirate kako bi ovo uspelo, ali Bože moj, na kraju nekako vas dvoje uspete. To je prosto tako. Tako je zapisano. A onda
da znate da će i život to nagraditi, pa ćete onda i uspjeti vas dvoje u nekim situacijama da se približite kada najmanje očekujete. Samo što svakako tu treba imati onako pa i živaca i nerava i prosto istrpeti, istrajati. Šta drugo ja ovdje da vam kažem. Hajde mi sada da vidimo to neko priznanje. Eto, u čemu će se tu raditi, šta vi tu možete očekivati. Zato ste i došli na ovaj video. Pa hajde da vidimo. Opa, hajde. Pa, vi ćete, na primjer, morati da sačekate neko vreme da dođe do tog priznanja. Jer ovdje vi imate nekoga ko je tvrd orah. Znači, ovo je neko ko je tvrd orah, nije loša osoba, ali kada se zatvori, onda se zatvori, to je i to je to. Sada ovdje šta je, na primjer, specifično? Pa, prvo će se ova osoba neko vrijeme praviti luda. To da znate. A onda kada vam prizna sve, priznat će vam da se pravio lud. Znači, i to će vam za neke od vas bukvalno biti situacija da se pravio lud mjesecima ili godinama čak. Samo što još uvijek nije spreman to da prizna. Ali, kada ova osoba počne da priča, tada se neće zaustaviti. Vas očekuje neki razgovor od bukvalno 3, 4, 5 sati koji ćete vi nakon toga nastaviti. Jer prosto nećete moći da pričate 12 sati odjednom, nego hajde sada popričamo pa onda nastavljamo dalje. To vam je prosto takva priča. A onda, kada počne da priča, pričat će vam koliko je, na primjer, zahvalan što ste u njegovom životu. I tu očekujte, to će vas baš onako i raznežiti, čak za neke od vas i rasplakati. Sećat će se nekih detalja, nekih stvarno sitnica, ali ovo je neko ko vas posmatra, gleda, snima i bukvalno sve beleži u svojoj glavi. Ništa ne može da mu promakne. I pričat će vam o nekim sitnicama, o nekim stvarno situacijama kada ste vi, na primjer, to uradili, pa kada ste tog i tog dana to pojeli ili tog dana to rekli. Ili se sećaš, na primjer, za mnoge od vas od pre par godina, šta je to bilo, šta se događalo, o čemu se tu radilo. Znači, da vi ćete tako vidjeti koliko je ovoj osobi zapravo stalo do vas. Jer nekome kome nije stalo, baš njega briga šta ste vi jeli pre 5 godina, šta ste rekli da vam se sviđa, ali nisu tu samo materijalne stvari, ako me razumete. To su bukvalno neki detalji da obraća pažnju šta vi volite, a šta ne volite. Ili, na primjer, šta ste rekli, šta ste mislili, kako ste u tom trenutku odreagovali. I to baš onako zna da razneži čovjek. Naročito eto, neki ljudi koji su osjećajni poput vas. Znajte da iako ćete vas dvoje pričati tako 3-4 sata, ipak neke stvari će ostati nedorečene. Ovdje će osoba vas slagati za nešto. Hajde da vidimo o čemu će se tu raditi. O nekoj tajni. O nekoj tajni koja također uključuje neku drugu osobu. I mislim da je to nešto što ćete, na primjer, vi potegnuti. Da ćete vi, na primjer, pitati šta se desilo, na primjer, tada i tada, da li u nekoj situaciji kada je on vama bio neverovatno čudan. Kada vam je baš onako izgledao čudno. Prosto vi ćete znati o kojoj situaciji se konkretno radi. To neće želeti da podeli sa vama.
nije još uvijek spreman to da podeli. Pritom da znate da je on tu nešto pogrešio, znači nešto baš onako žestoko izmajmunisao i da nije spreman da vama onako u detalje priča šta se tu dogodilo. Već tu, na primjer, vidim da će vas slagati, preći na neku drugu temu ili, na primjer, reći da je tada ili bio sa nekom drugom osobom ili da neka osoba ovamo onamo, mada želim odmah da kažem, ne znači automatski sada prevara ili nešto slično, nego bukvalno takva neka situacija. Eto, to da znate. Opet mi dolazimo do tog nekog novog početka. Nešto najbitnije o čemu će vama se ova osoba poveriti, o čemu će pričati. Koliko je već vremena svestan da mora da okrene list i da je, na primjer, konačno spreman da to uradi. Samo tu, na primjer, da li će lagati? Pa on će osjetiti da je spreman, ali će želeti, na primjer, da pred vama to izgleda baš onako spremno. Iako nije još uvijek 100% spreman, nego je na nekih 70%, ajde da kažem. Ali će, na primjer, želeti da vama i priča o tome, da se vama poveri o tome, čak će vam, na primjer, pričati neki plan. Znači, ovo nije sad samo na rečima, samo, na primjer, da se kaže da ostane na tome. Ne. Bukvalno će vam pričati o nekom planu, pričat će vam o novcu također, financijama, znači šta, de, kako. Mada to nije, na primjer, samo da lupi tako nešto. Na primjer, treba mi eto 500 eura da iznajmim stan i to je to. Ne. Ovdje će se, na primjer, raditi o tome, znači daje vam neke detalje, daje vam plan i pokazat će vam da je stvarno razmišljao o tome. Ne, ja ću to tako i tako da uradim, tada i tada, znači neki detalj, datum, cifru, da također i vama pokaže da je to ozbiljno, da to nije sada samo priča ili da to ide samo ovako uz vetar, nego stvarno je to tako. Jer ova osoba već neko vrijeme razmišlja o tim nekim stvarima, samo eto pitanje kada će se to pokrenuti, kada će zapravo poleteti. Eto, to bi bilo to. Hvala najlepše i gledamo se uskoro. Ćao!